بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Puas amban ke penukbal salam tuju kita bikemun delu tukbal tebi pagsarang syukurin si Allah subhanahu wa ta'ala tiak kita bi masih wene inurungan pangumulan bisan keniaan nen syariki diki serta teo salwe tebi si kinabayaan we Allah subhanahu wa ta'ala yene si pagtaalim tebin inen yene mian si pagpeisib pinaisib tebin inen ambanien pahap tebin yatten bi dangan parangan amban aku ni memisyarali langkum ni sampai kemon ka ang mapakalihin pegge hinang tebi inin banggay ikhlas manjari tinang pangajaban kita bi tekkale selaw dembuli manjari iya tinang riya manjari iya tinang syirik amban iya ni syirik diki so pahap tebi niatten bibisan sa ingge bentuk pakaliten bi lune ke sasang ningko luni ke sesang pabakbak, sesang pakapang-kapang, data dundangan, tawakan antag ne bang antag, dok sa ingge ne kahalan, nesisitahin, la ini atten bi. Iya nemian si dembuat ibadat tebin ini. Pagi ada kala ia inin makatabang kitebihin, tek kaselo dembuli si oras gak nenia nabangan kita bisine bang sine amban me manusia kinalasahan tenbi mungkin cak bang kenean nen asedihin ini sa makatabangin yene bakas te perhelu tebi dia tak bulak dunyahin me pong tinai kalasahan iya ni amal ibadat labud ne insyaallah sampai iya ni pakalati ini menjadi Tesyubahat wet tebencini Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam mian pagtaawot di subur atau akan mag-umul 20 atau akan 30 tahun. Laine inurungan wa Allah subhanahu wa ta'ala ilmu serta winahihan ni hininang nabi atau akan hininang ni rasul. Ubos pen Allahu Ta'ala hin sa'ien pa inne bangke minung basan yene me si aahatul atau kan bangke minung basan yene me aasulut. So to explain wete antara yene pagkesulut pagpahap-hap do ilmu tantunin teed kailangan iyan sube maglimbang kailangan niyan chubay mian
Gimeglekat bang keu tege ilmu, kailangan keu subay mebegan iya ni ilmu numiaan. Kailangan keu subay iya ni megaddat atau akan magpangaddatan duk iya ni ilmu binuo numian atau akan ilmu kinatawahan numian. Pagi ko ni piniinli bang magbangga ilmu nun duk kekehinang nun, bang magsulang iya ni ilmu nun duk iya ni mian kekehinang nun, manjar iya tehinang pardusehan amban me sahadja duse si bisyara Allah subhanahu wa ta'ala kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Amban tamanan sahadja ne duse yene bangken ya annin bisyarawi menggay hininang bin. Pain Allah subhanahu wa ta'ala hin atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Mian toan bi manusiain. Yeni si kahapan ubus tekipat bibigin hawabaran bin. Wa antum tatluna al-kitab bu adapun kahalan bin kanian bin magbabasa me kitab. Afala ta'qilun. Ini gak kenia mian gak kiyen tataliwi atau akan gak kiyen mian te hatiwi iya neme pakarajaan mian. So manjari me umat Islam taman mian kita en sini. Kue itu pagsakai keurungan wa Allah Ta'ala yen Nabi Tabi Yusuf alaihi salatu wassalam ilmu serta pagganabi pagi magtalip ni duk umul ni serta magtalip ni iya miyaan duk kapasag ni miyaan atau akan iya ni miyaan pikilan ni miyaan pen Allah Ta'ala hin warawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. La ini inakit atau akan sinasat we anda iene sig mian kithfirin atau akan al-azizin atau akan iene mekebel Yusufin Yusuf mian siluma iene petenaan ne mian wa ghallaqatil abwab serta tinambel Zulaikha mian iene kalawang-lawanganin wa qalat haytalak duk misara Zulaikha sidhlu an Nabi Yusuf haytalak bakas ni kupin ni megrady si kau atau akan tiya na kupin ni sa dia yene mian si kau open ni Yusuf. So kenen Zulaikhahin bakas mag-ari-ari bakas mian megsemmek mehap bakas meglingkat-lingkat dehelu amban iene mian paharap ne si dehelo an Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Si dembua petafsiran ne maana haytalak puas mag-ari-ari sa ili, puas magdenderende sa ili, puas mian nganu kalingkat ni sa ili, ngubus kalingkat ni sa ili, iyan na mian anda si Qitfir inin atau akan anda iyan al-Aziz inin iyan na bisaranin penne halumma wa akbil di ni kyo penne petuju aku bang me mian kita ko itu ready ni ko penne itu mian ganta kuririan no atau akan ganta iya ni parambuan no. Adapun me pong tinai kalasahan
iene anda Al-Aziz inin anda iene bos mian Nabi Yusuf inin Zulaikha. Dembua arwisab amban me salingkat-lingkat ne den. Dembua arwisab amban me mian hap manamal peme penjeriyehin atau akan hap iene mian bustanen. Nasaing gene bangkeniaan nen mag-ari-ari pe syarta ngirende pe syarta ubus nene kemun kelingkat nen ubus paharap si dihaluan Nabi Yusuf syarta misyara di ne keupein ne mian ready ne kupein ne para si kau syarta bakas ne kupein ne magsadya. Ini bicara Nabi Yusufin may pong tinai kalasahan pa ni. Qala ma'adallah. Innahu rabbi ahsana mathwaya. Ma'adallah. Wal'iyadu billah. Bang may sigite si kuwa ito. Magpatilibon ko pen ni si Allah subhanahu wa ta'ala. Iyan ni si may bisyarano iyan. Atawakan iyan ni si pemohan no ako iyan. Innahu rabbi ahsana mathwaya. Gaypin ni kiyo taara-ara ko ngusa atawakan gay kiyo taara-ara ko nga hujala dembuwa kiyo amban me anda sinbos ko anda amuko puas ko mulyane pahap-hap puas untul ni petennaan kun puas ko mian ipat ni delem tehunan ubus sa ili penungbas-nungbas ko siyehin khianat ku iye ne si mian andane ininen maananin iye ne mian Zulaikha mian innahu la yuflihu adh-dhalimun bennal pe inne mian gay magparuntungan sine-sine anyaya sine-sine nganyaya gay magparuntungan pen Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. So, dembuan ban me maananya ya nansinin ubus ko mulyane pahap-hap ubus ko petenna ni ubus ko mian ko timbang hinang ni agen anak-anak ubus usa ko pesaili mian andanin atawakan usa ko pedembua amban me kinalasan wene magpatalibon ko pa inne si me parkalain inen. Tantunin gated pa inne magparuntungan niya ni me siya manganyayahin. Napuas ili me ummas Islam walakad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsya innahu min ibadina al-mukhlasin. Walakad hammat bihi, bennal teed. Bakas atawakan mag-angan-angan ni iye miaan dendemiaan atawakan Zulaikha miaan atawakan anda iye miaan bos Nabi Yusuf miaan alaihi salatu wassalam. Para ngakit atawakan para megzina iya naduk Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sumagwa Nabi Yusuf bangga wi mian binetaran wi Allah subhanahu wa ta'ala inilhaman atawakan tinoan yene ruk ilmu ne duk yene syari'ane duk yene agamane tantunin teed hamma biha maka pag-angan-angan duwi sab iyene si dendemiaan. Sumagwa sinabab amban yene al-burhan amban peno Allahu Ta'ala iye si agamane pengurung Allah subhanahu wa ta'ala iye ilmu pengurung Allah subhanahu wa ta'ala si iye pagkanabi sinabab amban yene me burhan amban me miyaan ga makapag-angan-angan Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam yene si dendemiaan. So, nan si inin si ayat inin pen Allahu Ta'ala hin wa hamma biha
Niya me siya makapagpain nan sinin maananin. We makapag-angan-angan duko isab Yusuf ganta iya neng usa dendemyaan. Atawakan ganta miyaan baya ni meghinang kalaatan iya na duk dendemyaan. Sumagua gainin to o may pong tinai kalasahan. Gainin talip si dembua nabi. We makapag-angan-angan parangin zinahan anda lagi anda boss ne peisab atawakan anda amune. May pong tinai kalasahan. So, ayat inin maananin, niya nan sinin, takdim wa ta'khir, pen Allah Ta'alahin, takdir nen nan sinin, laula arra'a burhana rabbihi, lahamma, biha. Bang pein niya duman sabab, yene pemeno Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala le iye, amban ilmu, amban pagkanabi, amban iye ne katalew, si Allah subhanahu wa ta'ala, natantunin makapag-angan-angan duwi sab Yusuf, iya na po Zulaikha. Sumaguwa sabab pagkanabi na miyan, sabab ilmu pemeno iya miyan, sabab katelew ni si Allah Ta'ala miyan, ga mag-angan-angan iya ni Yusuf. Si dendamiyaan, pen Allah Ta'alahin. Kadhalika linasrifa anhu su, sa iin penne, pun gaya makapag-angan-angan niya ni si dendelay, sa iin pinatalawe kami, Nabi Yusuf, amban iyene su kemun kalaatan wal fahsya duk amban pegzina innahu min ibadina al mukhlasin bennal pe inne iyene Yusuf amban maipun kami keurungan ikhlas keurungan pegperembus-bus keurungan katalew tuju Allah subhanahu wa ta'ala. So bisan makapag-angan-angan si iye dendehin yene angan-angan laat sumaguwa Nabi Yusuf, may pong tinai kalasahan, ga makapag-angan-angan iye ni si dendemyaan, Zulaikha, ban pe sa inge lingkatnin, ban pe sa inge ari-arinin, ban pe sa inge pengubus ni peggerendenen si dehluan Nabi Yusuf, ga bisan makapag-angan-angan Nabi Yusuf. Si iye sababan katalew si Allah Ta'ala, sababan iye ni miyaan keloyal, si boss na miyaan, iye na po si Al-Aziz, iye na bakas mili iye, sarta ang ipat iye, sarta ngahinang iye, anak-anak, ngebut ni tehinang hadje, atawakan ngebut ni keurungan umul, sampai tehunan iye peten na iye na si Luma Al-Aziz miyaan. Manjari may umat Islam, niya iyan may tafsiran, teka suwa abi, we basa ko Nabi Yusuf, pagsakay inakit atawakan bino o megzina, we yene anda sultan miyaan, atawakan anda amune miyaan, we megluas badyo ni Nabi Yusuf, we sampay megluas ni Nabi Yusuf, bang numan sabab tekite ne tanda Allah Ta'ala hinsime dinding, dinakge megzina, labo na iye, si dendeley niya may riwayat we kinianen ningko ni siya si papakan sa ili bang duman sa baban pegge iye ni miyaan tekite ni tanda Allah Ta'ala hinci kerindingan dinaak iye miyaan patala ang bandendeley tantunen labo ni edelem zina me kisa inin atawakan me riwayat inin ga niya kesebenalan ni Dembua amban me teriwayat amban me Israiliyat teriwayat amban iyan me kitab masa sinulat we me Yahudi atau kan Nasrani tebet taddelem Bible de sa inin. Dembua inin amban pamaka at si dembua pagkaaah dembua nabi iyan me kisamyaan. We magluwas ni Yusuf we ningko ni sirata kama bagnuman sabab tekite ni si dinding tanda Allah Ta'ala hinwe te usa nende dendamian gay magtalip si dembua nabi iya ni pangadatan sa inin. So ganain kasi benalan ni may pong tinai kalasahan. Na pinain niya tawas sa si may kitab tafsir sa ili. Teed dawe re amban derem Bible atawakan amban ma Israiliyat ini miyaan kitab jaman tagna hininang-hinang we may Yahudihin. Hininang-hinang iya ni miyaan we may sindwe agamahin. Sumaguwa bang kasibenalan nin
gainin tehinang we Nabi Yusuf. Sehingga tehinang ni dembua iya nabi. Sehingga tehinang ni dembua amban me keurungan we Allah Ta'ala katali uru ka ilmu. So, gana inin kasibenalan ni iya me kisah ini. Ga makapag-angan-angan Yusuf, bisan ko ahat-ahat, parang sa iya ni anda, miyaan, boss ni miyan, atawakan anda iya ni mengipat iya miyan. Pagsakay sa ili, miyaan, gana tekite Zulaikha, atawakan dendehin, aksyon Nabi Yusuf, bisan ko ahat-ahat. Sabab katalew ni si Allah Ta'ala. Sabab miyaan iye ni kiloyal ni si Amun miyan atawakan si Sultan mengipat iya miyan. Po si Al-Aziz pen Allah Ta'ala hin. Wastabaqal bab wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa ayyusjana aw azabun alim. Qalat hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa minas sadiq. Allah Ta'ala in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa minas sadiqin. Pagsakay ga baya Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam naihip petudyo pente Zulaikha sampai siyang ginapos we ni Nabi Yusuf miya andok siya makipaghinang iene hinanglaat miyaan. Sampai makipaglupog yene Nabi Yusuf miya andok Zulaikha sampai tepihap gawang. Pagsakay dumehelo Nabi Yusuf hapgawangin sa ili. Inonot we Zulaikha sa ili bedjunin sampai geret. Iyan na bedjo Nabi Yusufin amban bukot. Iyan ni si pengunutan Zulaikha Nabi Yusuf miyaan. Supaya hadjatid do na Nabi Yusuf may kipaghinang kalaatan do kiye. Pagsakay sa ili miyaan umabot si hapgawang, pagluka sa ili gawangin may pong tinaik kalasahan, wa alfaya sayyidaha ladal bab. Pagluka sa ili gawangin, ihip si behe gawangin iene ella Zulaikha miyaan, duk iene boss Nabi Yusuf miyaan, maananin iyan ni mekibeliyehin at tawakan mekeipat iyehin. So, ko bengangan siya sa ili. Pihun, boss nu, amunu, tekite ke uwe ende, duk andanen, delem bilik ga niya sawe-sawe, sarta tekite me bedyo nun gancing-gancing, atawakan geret. Ini ente reaksyon ini amu numiaan. Atawakan reaksyon bos numiaan. Pagsakay sa ili tekite ini miaan we Zulaikha. Pagpayam na ilani hati si gawangin magtuy din hedluan we ni Nabi Yusuf misara. Ga ngabutan tatilew ini bisaranin. Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa ayyusjan aw azabun alim. Inete peinne tungbas bang peinne niya mabaya si andanun atawakan miyaan si ahli pamilyanun kalaatan. Duman ke peinne subay kinabuso atawakan subay miyaan siniksa atawakan pinepeddian iya ni azab makalando manamal peddinen. So dinedluan we ni iye ni miyaan Yusuf sarta dinedluan pa we ni miyaan misara iye ni elane miyaan. Gabisan abutan tetilew pagtsakay sa ili tekitene si behegawangin elanin magtuy misara ine misaranen
Hinete painne tung basnen bangkenian niya song hujjala andanon atau akan song niya painne miaan meghinang kalaatan si andanon duman ke painne subay kinabuso atau akan subay pinipeddian siksa makalando manamal peddinen na pain Nabi Yusuf wa na misara isab qala hiya rawadatni an nafsi o painne amu ku kalasahan o painne bos ku kalasahan duman painne aku miaan mabaya maghinang kalatan siyahin hiya rawadatni an nafsi iye painne miaan mengenrape akuhin atawa kan iye painne miaan memo akuhin yan si pakaradyan itu sumagwa aku nagga ako sumagwa bese siya ku nagga inunot ko na syarta pinuel saw iye na maghinang kalaatan ininen may pong tinay kalasahan subhanallah nanan si inin may pong tinay kalasahan pagit sa ili ini painte mian mapaatagin paglo kagawangin sa ili boss din duk elag me anjulay kahin sibehe gawangin hati sarta magpain ni julay kangin dehelu kwe tinuk sa we ni Yusuf alayhi salatu wassalam we iye song magkahinangan kalaatan pujulay kahin ubus nambong isab ni Yusuf we duman iye maghinang kalaatanin sumagwa Zulaykha iye mamabaya ataw kan memuel sa Nabi Yusufin supaya inusya wa Nabi Yusuf iye naging hawabarannen ataw kan supaya mian baya Nabi Yusuf para maginang kalaatan dukte wasal naging hawabarannen nan si inin kailangan subay pinayaman bangsine mebennalin ang bansiye keduangan sumagwa dehelu amban pemeneluste me pong tinai kalasahan balik terahu iye ni pangadyan hadja manamalan si tenged iye ni mapaatag punebi Yusuf duk iye ni si anda amu na inin Zulaykha si waktu pinuel sa we Zulaykha Nabi Yusuf maghinang kalaatan ubus nagga iyan an Nabi Yusuf sabab ketelew ni si Allah duk sabab iyan kiloyal ni miyaan si boss ni miyaan ubus pinuel sa we Zulaykha sampay makipaglupog hapgawang nan si inin pangadji hadya manamalan may pong tinaiko kalasahan pangadji hadya manamalan nan sini. Niya waktu ni amban iye ni laku-laku dende. Siye mismo iye ni miyaan memoo meghinang kalaatanin iyan tudyo kalilahan. Ang bandembuwa bakas may tabasa ko hangkan na magpain Allah subhanahu wa ta'alahin. Painni as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma iyan painni amanang kewin amban may kalilahan as-sariqu wasariqatu duk iene me ameneng kewin amban iene kirendehan faqta'u aydiyahuma dinak pinutukan tangan din so pinutukan tangan din dan sinin iene surut magtalip duk siya hinyo binangkag wa me kitab-kitaban fiqh si magtangkew pinirehelo we Allahu ta'ala iene me kelelahanin as-sariqu iene me nangkew amban kelelahan wasariqatu duk yene me nangkew amban kerendehan we ay pegge kemehumuhan ko keekahan magtangkew amban iyene me kalelahan
Duk ni arab nang keo amban me kerendehan. So payaman no bang ine me karnaper, payaman no mian bang sine me mian me magpanaik lumain bang sangim ko majority kay kahan amban me kelelahan. Sa pagtaabot si pegzina, pen Allah Ta'alahin, wazaniyatu wazani fajlidu kulla wahidim minhuma mi'ata jalda. Yene pen megzina amban me kedendehan. Duk megzina amban me kelelahan. Lubakon bisye pen yene datos lubak sumagua yene meg surut depende pain bangla ikemon surut ganta pengelupakan sin mian tabangkag dalam ke kitab-kitaban fiqh. So pagtaabot si pegzina pinedehelu wa Allah Ta'ala yene kerendehanin azaniyatu yene megzina amban kerendehan wazani duk yene megzina amban kelelahan. Way pinerehelo nan sinin kerendehanin kemehumuhan ko yene mian ekka pezizina duk ekka yene mian maghinang me kalatan inin yene me kerendehan me pong tinai kalasahan. So payaman bi si me sambuang gada na kitero patala yene si me higad-higad yene me ketinda-tindahan malimian bang me puas maghrib na masa. Sine maglain-lain yene malaihin magparagang isire. Subhanallah. Yene me kerendehan. Payaman bi me DLM Disco Club. Bang sine yene me magpinansakan si Delwan me kerelahanin sa ili. Keme humuhan ke kahan amban kerendehan. Payaman bi si me Manila. Yene bang sine me bayaran. Magparagang miaan. Yene barande. Samian halganin. Samian halganin bang samin. Samian halganin bang samin. Kime humuhan me pong tinai kalasahan. Keikahan. Yene amban me kerendehan. So nan sinin. Katapitan kerendehanin. Yene si me parkalain inen. So bang payaman tebi iyene mapaatag po Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sine memo iyehin. Sine miaan agen-agen mengenrip iyehin. Sine agen-agen iyene miaan memetad ari-arinen supaya taakit iyene Nabi Yusuf. Iyene Zulaikha. May pong tinai kalasahan. So garib kemon. Tebiya sa tebiya. Sumagua pahali kam o kami pong tinai ko kerendehan. Bang petek kakatapitan kam iyan si parkalain inin. Natantunit, lemikian me kelelahan. Dumandu isab kemon kerendehan. Sumagua me kelelahan. Niya isab umatag iyan sini parkalain inin me pong tinai kalasahan. Niya me amban kite. Sampai pagbanture pe iyan miyaan pegdenderin. Ni amban kita duman hat-hat miaan. Pagbantu sumagua ini ke luman nen si pegdende gini tumanam. Banggay miaan. Meke pegdende antag-antag ni lahat. Antag-antag ni lahat. Kanalanten pegetune tepitune me hap Saudi tepitune hap me mamlaka upama sa ili bakas me mekepeg umrah ni bakas me makapaghaji ni sumagua gamyaan niya waktu iye pepesong iye ne miyaan terebehune inine me pong tinai kalasahan pen Allahu Ta'alahin sesa sigite bikemon cali du dende ni katawakan lella. Pen Allah Ta'ala wala taqrabu zina innahu fahishatan wa sa'a sabila. Da kam ted penne patapit iya ni si pegzina inen. Innahu fahishatan. Bennal iya ni parkala inen hinang lemmi manamalan. Wa sa'a sabila
duk tantu-tantu nen teed, sa laat-laat nilalabian may pong tinaik kalasahan. Sa payaman tebi ko, bang ini mapataghin si jaman ko ito inin. Da ape kigi paatag iyan ang peg kasi subur na rukbudyang. Da ape kigi paatag peg kasi gani niya anda na rukelani. Walau pun tebiya sa hangka tebiya sampai tege ella ko ito makaraara ni megzina, makaraara ni mian megpeosal, besene dialim ellahin, may pong tinai kalasahan. Yene silella seddi. Ketawahan tebiyan kemon, gege tebi inakaakahan si may parkalain inen. Ketawahan bitamanan hadje pardusehan puas amban sirik. Tetilew Rasul sallallahu alaihi wasallam pein manilewin. Ya Rasulullah ayu dhanbi a'zam. Ya Rasulullah ini pe inne tamanan hajje ne pardusehan. Pein Rasul sallallahu alaihi wasallam an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Yene penne hinang nulimbang. Hinangan nulimbang Allah subhanahu wa ta'ala hin puas kau pe penjerine pahap-pahap. Mananen pegsirik. Tamana hajje pardusehan. Puas ili pen Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa antuzania halilata jarik. Duk bangkyo peneng ngenjinahan iye ni anda tepit-tepit no. Atau akan bangkyo ngenjinahan anda iye ni mi ancawe no. Tamanan hajje puas dusenan amban syirik tuju Allah Ta'ala. Pen Rasulullah antuzania halilata jarik. Bangkyo pe ineng ngenjinahan iye ni anda tepit-tepit no. Atau akan bangkyo ngenjinahan iye ni anda sewe no. Nya piya inin paatag si jaman ko ito inin. Iye kekeganden hinulakatihin anda aa. Sampai may megpost pe dele Facebook. Sampai miyaan hinang de pe kabantuhan. Wege e mabaya si me bujang. Wege e mabaya si me agani elane. Sa kabayaan nin pinain. Suwe anda sewe ni. La ilaha illallah. Kanalan nin, hinang na inin, pinasagaran na iye, iye ni si parkalain inin. Kanalan nin, basa do siya diki-diki rute hinang na inin. May ummat Islam, dem buwa inin ang bandusit, hadje, puas ang bansirik tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Pen Allah ta'ala hindi alam Quran ni Mahamuliyah, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر لك ينمي شيء جيمك سكوتو شي الله سبحانه وتعالى جيبي أهند لمبان الله تعالى ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق لك جيسي ما patigin hawabaran bang numando dalam kasibinalan ko may kisas atawakan ini ko may haddur rajam wala yaznun luk yene may gaysi magzina Sumagawa pen Allah Ta'ala wa may yaf'al dhalika yalqa athama bang niya mekepeg syirik bang niya makapapati bang niya mekepeg zina yalqa athama song iya tinibagan magdilem narka athama atau akan dilem siksa tekkale silaw akhirat yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah penglipat azabin siya tekkale silaw kiamat wa yakhlud fihi muhana serta tehunan megrekdesan tehunan mananahon magkirekdesan lay dilem narka miyaan. Bang kanyaan nin pinagtuhot peruk sirik, kanyaan nin dilem narka jahannam sa kapalan ga niya kelumuas na may pong tinai kalasahan. So sa inge kahap may pakaradyaan inin bang kanyaan nin apinarka jahannam tugunin. Betad denega niya si personal. Betad denega niya iyan miyaan si pegepente magtala sumagawa yulo tekitenu may video call dialim Facebook atau akan dialim Messenger yene antara lella duk denne dumain kasumbang nis sinduehin tege ellape
Atasan maginang Facebook sa di. Duk gete wisto we elanen duk hadya makapag-chat duk lela sa di. Sampai magpikita iyan ni sukat me minggay pinakitahanin. Magpesen iyan ni sukat me minggay pinasenin. Paintay iyan ni si me dende atawakan nila sa we kachat na miyaan. Kanalan niliwe gaya sinukot si me kikahinang na miyaan. Kanalan na duman hadje. Yene miyaan dusete hinang na miyaan. Sa gata alab we newe dembuwa hati miyaan amban me miyaan kapanarkaan iye apabila gikitewatan we ne me pong tinai kalasahan. Pakaradyan inin benal nin subahat tabi ko ito inin pagi wasa niya trending. Wasa niya trending ubos miyaan yene ke pesenanin upama sa ili. Bang taabot ne magsasa. Bang taabot ne gay megtewa. Bang taabot ne gay megsulot. Sampai yun elu kinanat-kanatan. La ilaha illallah. Yene miyaan. Sampai gay ketuan ko bang tumungan na yene miyaan. May bakas pinasende miyaan again kemon ne. Gay kesyenan iyan may pakaradyaan tabi miyaan. Ubus kita bi isa biyan may miyaan adil ang Facebookin tabi sa miyaan. Ko kita bi kegan ini kawa-kawa niya trending magpegwa kaiban sa we tabi. Atawakan magpegwa iyan miyaan may pakaradyaan inin. Sampai magpost pi kita bi bang sinabaya inurunganin. Ubus akahante kew. Komenin siya kiyan, PM me, atawakan pesenun siya ako, duk kerenderen-deren. Niya peme dende. Makapasin. Basa inin pangadatan pangandakan Islam. Esebun bi. Duk esebaran ko, may pakaradyaan inin. Yene bisara Allah subhanahu wa ta'ala. May pong tinai kalasahan. Korupain sangat luka akalten bisi may pakaradyaan inin. Yene bisyara Allah Ta'ala. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Yene may siye kegan. Masaplag sin kaaiban cewek de. Masaplag sin aurat cewek de. Masaplag sin zina. Yene si me siya magpaparat saya. Panak bisara. Yene me kegan masaplag iskandal sin cewek ni. Masaplag yene me patak cewek ni megkuantang tungan-tungan ni. Megpetelibun kita bisa Allah Ta'ala. Gay bennal bisara Allah Ta'alahin. Pen Allah Ta'alahin. Lahum azabun alimun fid dunya tantunin niya azab de delem data bulak dunya inin. Azab makadanduk manamal hadjenin. Lahum azabun alimun fid dunya. Yene me siye. Magkakahinangan inin. Magpasaplag maksiat. Magpasaplag zina. Kegan si bang sumaplag aurat cewek din. Kegan si bang sumaplag inem yaan. May pakaradyan cewek dinin. Pen Allah Ta'alahin. Lahum azabun alimun fid dunya. Niya azab de, data bulak dunya inin, makalanduk manamal hadjenin. Nabang upama, tinali ulit ko siya Allah Ta'ala. Inin, tungga Allah Ta'ala, yene si megkikahinangan inin. Niya azab de pennetura tak bulak dunya inin. Bang upama ga pete kiteno kuwe itu pegge. Mian basa ga peniya. Indananun bih. Benar tungga Allah Ta'alahin. Gepain te tukaste Allah Ta'alahin. Adakala gigitahan te bang ini azab pinitekkan si kitehin. Sabab laku-laku iya ni may pakaradyaan inin. Kanalanten bi. We gay inin. Tahinang makalaat kita bitu pa si dunya. Liang dukew tinunggaan. Duk azab tura tak bulak dunya inin. May pong tinai kalasahan. Pinitekkahan siksa tu pa si dunya. Dahil ang ban elew akhirat.
Dembua ni amban iyan mek dusya inin kegan magpasaplag indabayo. Kegan masaplag iyan kaiban cewek ni tungan-tungan ni pasaplagan di. Ini screenshot pe bang petek ka iyan mek mian anu cewek Nabang upama ga pebasa te kiteno kuwe itu. Bennal pan bisyara Allah Ta'ala hin. Pinetekkahan azab be manusia inin tu perata ulak dunia inin. Lune ke si barannu, lune ke si alatanu, lune ke si mian kaanakannu, lune ke saingge de bentuk azab pinetek kasi kauhin. Disisitahin niya pain ngagad-ngagad ka usiksa dehelu amban kemeteno. Yene me kegan duk malasa magpasampay iyan may pakaradyan inin. Megpesen may kaiban cewek rin inin tungan-tungan ni may anpesen de may pong tinai kalasahan. Siapa? Wal akhirah. Duk niya aru siya azab na tek kalis ilaw dambuli. Yan may kegan magpasampay sa inin may pong tinai kalasahan. Napiyain may kahinang ni amban kitebi. Kaba niya ne trending sa ili, awet si bangge bang sa tabi, awet si bangge pong tinaitabi. Magpost pe kitabi bang sina mabaya, sinenanin, magpost pe kitabi bang sina mabaya. Iyan emiyaan. Pinetep parantungan-tunganin. Kok kahantang duman kitabi Muslim. Kok kahantang duman agamaten bi agama Islam. Kok kahantang ga kitabi keturunan ayat. Yene ayat Allah. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya. Yene me siye kegan napayatan masaplag aurat cewek re, masaplag keiyaan cewek re, masaplag zina. Yene si me magpaparat saya. Lahum azabun alimun fid dunya, ni azab de hajjat turata bulak dunya inin. Gigi kita tinale ume umat Islam. Tungga amban Allah Ta'ala inurungan azab me manusia ini tu pesi dunia ini. Gike Tuhan nubang ine miaan yene pinetek kasih kita. Nasyube kita binali. Din debu amban me pangaji tedok te binanci ini pakarajaan ini. Kau isap oke dan buat dende kalasahan. Oke dan buat pong tiniiku den de kalasahan. Tinalew ke usya Allah subhanahu wa ta'ala. Tinalew ke usya Allah ta'ala. Lagi bang kau tege illahin. Oke pong tiniiku den de. Tantunin teed ame hubaya. Bang kyo mabaya gitege duse haji. Dakyo penia amban ienemi. Meglella. Meseno tege illahin. Lemikian ka uruisa bisan ka niya ilan bang upama niya sewek no magkabaya tantunin teed buhon magpakawin dakon pagwa si samanon duman lebeyan miaan makipaghinang kamdaho kalaatan ubos puas ili geru meg dembua atau akan geru meg sulut yeni si me pakarajaan li iu nelusap plag tungan-tungan iyan mian. Me bakas kalakuhan bimian. Bakas kalakuhan bimian. Ubus tehin ang si dunya pe. Kaya-iyaan ni kayo si dunya pe. Makaasya-asya ni kayo. Inin me umat Islam PSM. Tujuk kita bikemon. Bang tay maawi. Alhamdulillah. Bang upama menggeminay mayahin kan aru siya problema niya. Ni sisitahin. Lumabay kami hadja. Lumabay hadja yan is pagpasampay. So bang andano ni. Dapat kayo sa po dalam Facebook do. Dapat kayo sa po dalam cellphone do. Walaupun si personal. Ban pe kami mag-ine-ine. Ban pe ine oras. Gani niya binista si kao. Asal dia lem kahalal ni kam. Pen Allah subhanahu wa ta'ala hin. Mian magkulang maglabi. Dalam suratul mu'minun. Walladhina hum li furujihim hafidhun. Illa ala azwajihim.
Yene me siya pin si aurat de. Ini patwere aurat din. Gay pinakitehan we de bang mian pusina bang sine. Illa ala azwajihim. Malingkan yene bang si andari. Bang kenian lelahin. Malingkan bang si elari bang kenian den mian dendehin. Naga na niya alay binista yene mian si kaam. Dapat ke buat dem cellphone. Dapat ke buat dem tawag. Dapat ke buat dem video call. Walaupun si persona. Ko ni pinenli. Ban pe uus bikemon katahan brusilihin. Ga niya duse. Yene mian tinaat si kaam. Epe mian bang hap niat bin. Pahala pe tuju Allah subhanahu wa ta'ala. So bang niya mian upama me sawe. Magkabaya tawakan niya may keusahan sin atay nubang manjari ruisab. Magpakawin upama gana problema ni. Niya ruisab lebeyan ni halal. Uy pekew isab palabe amban maharamin o kew pong tinaik ko kalasahan. Niya ruisab lebeyan ni halal. Uy pekew isab palabe amban haram o kew pong tinaik ko kalasahan. Pain Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala mian zinahin pen ni utang bayak ke pen rukgai tu pesidunya suwe ian beran Allah wa alam ko istil sendigan na inin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ubus pamed nun pen ni bayak ke rukgai amban ahli pamilyano pa. So, yene utang no iyan bang upama mian kwe itu pe. Bang etarabahunun sa inin. Indananun utang hadje pa iniyan. Problemahin hadje isab pemed te ihin. Amban ahli pamilyate me pong tinai kalasahan. Amban ahli pamilyate iyan bentuk mian pemedte pakarajaan ini. So, hangkan coba kita megteubat si tingid pakarajaan ini me pong tinai kalasahan. Teubat kalagihanin. Pegge bangsa ini tinunggan azab tu pe si dunya, tinunggan azab petek kali silaw akhirat duman perkala haji. So coba kita mehet megteubat iyan si me pakarajaan ini. Bang pan isab mian tetema we tebi dumanin tanda me pagpeiya atau akan dumanin tanda inaruk ini cuma gua tanda pagpeiseb me pong tinai kalasahan niya subay subahat tenan si inin yene mian me siye amban me mian nuport yene si me pakarajaan inin yene me biyak siya ngawin ga niya awalini biyak siya ngawin ga niya awalini gikituhan ko bang antag yene sendigande inin buada pun tampal manamal hadithin la nikaha biduni waliyin ga niya kawin sahi banggay kawalihan, banggay lebay maid si metetto iyan mian anuhin, dendehin. Pen Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin nakahat bighairi idzni waliyiha fanikahuha batilun fanikahuha batilun fanikahuha batilun. Sine-sine dende ngungsuran dine makakawin ga lebay izin amban waline gana pangata umitit to ene lune ke atawakan si itne atawakan sine-sine ne iene miaan amban me waline miaan pen Rasul sallallahu alaihi wasallam fanikahuha batilun kawinnen batal fanikahuha batilun kawinnen batal fanikahuha batilun kawinnen batal.
Mintello magpain Rasul sallallahu alaihi wasallam may pong tinaikalasan. We batal iya ni kawin mangga ni awalinin. Inin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih tampal manamalan. Ga pinagbidda antara bujang duk iya ni B2 atau akan B3 atau bisan B5. Ga pinagbidda may pong tinaikalasahan. Sumaguwa ekka ko ito makaara-ara iya ni meghinang parkalain inen sabab sin inapasin niya ni si pakarajaan ini. Basta halga upama pegberanin. Ada kam susi. Kinawin kami sangga ni awalin eh. Dapat kigay kinawin upama. Wet bituanan atau akan may baru pinain. Niya rupinan ngenjeri na amban may keulamaan. Walaupun bujang, walaupun iya nemiyaan. Bujang gak lewe pangatao metetto ene. Kinawin dua may ainin. Ilayapan hadis Rasulullahin. Besa say ni kasahinen. Sababan ini. Bang halga upama pagberanin makaraara ngawin iya ni kerajaan ini na umat Islam. Buada pun dan buah ini amban may pag-promote no. Iyan ay pakarajaan. Inin. Yan ay sinupahat tabi yan ay tapik tabi inin may pong tinaikarasahan. Adya problemahin bang upama jarino si asid di. Sumagawa bang upama. Tepi na si kao. Pinko upama kao de po anak. Tumala amban kao besyuang hadya tekka. Duk anda ni galebe pengete uno. Galebe pengete umetetto eno. Galebe pengete usbano. Galebe pengete umiaan. Imiaan. Lahat no. Besyuang hadya tekka ruk elani sa ili. Nininte perasaan nili. So ko kaya hadya pan ngeyok duk miaan. Ngama-ngama. Bangway sa ili hinangin sumaguwa. Pagtaawot kaong hinang ni Ginariwen, usbang kaot kelebuan hinangin sa ili gijari. Nainin, tampal hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam sa pakarajaan inin. Sumaguwa, kapain nga hinang na ininen. Sasa ko si kaamin. Magmatalew kam si Allah subhanahu wa ta'ala. Magmatalew kam si Allah ta'ala, ando denganun biwal mengawin manggani awali na iyan. Bang upama dem buak ke guru. Bang upama dem buak ke umiaan bakas ngaji. Ko ke makahati manjari ke urungan kami kitab, urungan kami miaan buk bang antag pelihan nen wege jinari miaan mangawin mangga ni awalinen. Mula-mulanen ted iye ne bujang. May pong tinay o ke pong tinay ko kalasahan. Na bang upama makahati rukew, bang upama tinalew rukew si Allah Ta'ala, bang tabasan iyan may kitab-kitaban inin, kalu-kalu rupain bintong iyan ay laku-lakuno atawakan iyan ay terewe hunu, wal mangawin manggana wali na iyan. Dan buhay naman may promote, pag-promote, iyan ay si pakarajaan, iyan ay sinubahat tabi inin may pong tinaay kalasahan. So pahali kitabi, amban iyan ay pakarajaan inin. Dembua inin amban kabairu dhunub. Dembua inin amban iyan duse hajje. Si Allah subhanahu wa ta'ala. Iyan parkala pigjina inin. So, hangkan. Bang kita inakit. Sumusumudde. Sumagwa liyang inin. Makasawar nin. Sa bang tuon na kita bangge, kita sawar. Lukmura kita bitabo. Dani kita pasek piyo. Dembua amban pinasindong wa Allah Ta'ala. Pain Allah Ta'alahin. Pain siyallaw kiamat. Pain ni. Sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Niya belipito pinasindong wa Allah Ta'ala tekkali siyallaw kiamat. So oras ga ni niya pasindungan malingkan pasindungan ni.
dembua amban pitu lay pinasaindong we Allah Ta'ala oras megsongot ni ahin tamanan buku-buku, megsongot ni ahin taman ponchot, niya ni lambo we songot ni hawa panas nen elawi, niya beli pitu, ye ni pinasaindong, tek kalay si elawien, si pesaindungan Allah Ta'ala, si oras ga ni niya, pesaindungan oras ien, pesaindungan ni sa, dembua amban pitu lay, ye ni painne, warajulun, da'athum ra'atun, dhata mansibin, wa jamalin faqalat inni akhafullah. Yene pe inne dembua lella inakit atawakan iene mian inabi-abi we dembua dende binomeg zina binomeg hinangkalaatan sumagua nagga sa osa ine bisaranin tinalew ko si Allah subhanahu wa ta'ala. Yene ko paatag punebi Yusuf bese say nilingkat Zulaykhahin bese say nilingkat iene anda mian anune mian yene anda mian bos ne mian say ne mian ari-ari ne mian sumagua ine bisara Nabi Yusufin ma'ad Allah magpetelibon ko si Allah Ta'ala epang de meinin epang inin may pong tinai kalasahan epang Nabi Yusuf inin bang upama paatag si jaman ko ito tantu nenteed dembuain ang banoy pinisindong we Allah Ta'ala si oras ga na niya pisindungan na siya di ang bani. So may pong tinai kalasahan inin tepengedji tenbi si tenged pakaradjaan iene antara iene pag-akit antara iene pemoo sin Zulaykha punebi Yusuf si pakaradjaan iene kalaatan inen bang pan isab gitebi peniya amban iene ko Nabi Yusufin. So bang upama umatag pegge niya upama miaan amban gite testingan duruk alata makapas testingan nu miaan dukpeg nekura makapas testingan nu ruk ina makapas sumagua amban may sadje punglu testing hebilis si manusia kekahan nan si inin gay makapas atawakan lagpak bagsak yene si ikhtibar inen si tes inen yene tes antara leladuk dende me pong tinai kalasahan. So bang upama may kahinang iyahin ga perwisab tambel lawang teupatin ga perwisab mian lang tambel iyene lawang Allah subhanahu wa ta'ala hin pasampig kita bitudyo iye pabalik kita bitudyo iye ambanan tebile kulek tut tebiyan ambanan tebi iyan mian pakaradjaan iyan dembua iyan amban kepeniksaan kitebi amban dunya ko ni sinubatli labi bang elaw akhirat sumagua iyo peteubatin may pong tinai kalasahan tantunen teed iyan mian sube kitebi pasandig piyo bang upama subul kyo gete kontrol nu iyan napsunun sube kyo maganda wajib si kao magandahin wajib magandahin si kao okay dembua subul bang upanon bang upamanen ketauhan no dinun mura kyo tebo megzina serta umatag ni si kao bang upama umatag ni si kao parkalain inen dani kyo megpeteggel maganda ni kyo iyan panganda akan ini agama Islamin may pong tinai kalasahan bang upama kao tege anda bugay tambal lekak nun bang dembua upama nahangkan na isab jinari inopena no isyara Islamin manjari kyo maganda sampay duwe bang upama gipe tambal lekak nun mekepegzina peke upamanen bang may duwe ru andan hangkan na isab inalawd pewe Islamin sampay telu bang tege esnuru budok bang adil do kyo magbuohin bang upama mabaya pekeo hangkan na binalawd iyan Islamin sampay umabot pinaampat may pong tinay kalasan iyan bang tege esnu bang kapaadil duwe no bangga ro niya taan niya no ang bansi inurungan keo solution we agama Islamin iyan sinapsuno inin may pong tinay kalasan hangkan ni may jamantag na Rasul sallallahu alaihi wasallam bang kenian nen sesa ni si kitabihin ayin kahapan bang ni andanen bang pain na iya may
senggilap, mian den de si melan. May kulang maglabi say maana hadis ili. Bune dia pe tek kadiyalem pangatayan ni ahat-ahat ambat pen na pluma butunay ni hajat na miyaan yene napsu na miyaan yene ke usa etay na miyaan tudyo andane duk yene tambal napsu na lay duk yege me kehinang pardusehan tudyo Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, inin solution sin Islamin me pong tinay kalasan inin teddo tenbi yene si kisah Nabi Yusuf miyaan yene si miyaan tingid antara de miyaan me pong tinay kalasan puasang bani makuku kamaapan si kaam kemon. Makuku kamaapan si kaam kemon murah-murahan bangpay nisab tetay maabi. Iyan miyaan may lecture tebi miyaan. Insyaallah subhanahu wa ta'ala bang makitaymain tetayma bang upa ma menggay makitaymain na tantunan bang pan isab murah-murahan tetayma resipasyongan. Duman miyan pag-atak, duman miyan tanda may penumbi, atawa kano man tanda ina we ina, duman man tanda we perfect, iya na may misarali, dumain. Duman we ga niya nepsyo may misarali, masi niya may pong tinai kalasahan. Sumagawa sine meg PS7 bang duman antara kitebi, iya ni muslimin, levi-levinin, bang kitebi bang sa iyakan may pong tinai kalasahan. Dakit yung pasagad, dakit miyaan meg inamin dakit yung pasagad dakit mian maglabo ilabo pagtamam tiniditen kitawahan tene sayli niya may hinangla at tehinang uspasagan tehadja gene kita misara sine siya may ges kitehin sine siya may misarahin bang upamaga niya makaraara misara iya na pakarajaan inin so ang kaninin subahatte dumaninin pag-atak dumaninin mian tandain na kini tanda lasa. Okay pong tiniiko kalasan. Makuku kamaapan si kaam kemon. Maid ko silapal. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.